Краснодаран махкара эскархоша шайн куьйгалхой бехке бина бакъо йоцучу Украинерчу тӀаме хьовсорна. Цара видеокхайкхам дӀаязбира, цу тӀехь дӀахьедира, шаьш Ӏеха а дина, Ростов-на-Дону далийра могушалла зуьйш комиссех чекхдаха. Цул тӀаьхьа тӀемаш боьлхучу метте схьа а далийна, штурман роте дӀахӀиттира аьлла. Это при том, что Цхьаболчийн психикан лазарш хиларх дарбан хӀусамехь хӀоттийна диагнозаш яра, карахь кехаташ дара, царна кара герз дала мегаш ца хиларх. Цара тхо тӀом бан хьалхарчу меттигаш лоьху, шайна хьалхара дай. Астра Telegram-каналан хаамашца, оцу эскархойн тобанехь верриге 15 стаг вара. И кхайкхам зорбане баьккхинчул тӀаьхьа царех цхьаъ вийра, важа лазийра. Кхин а кхоъ ведира тӀом боьдучу меттигера. Оьрсийчоьнан тӀеман министраллехь оцу хаамашна комментари ца йо. ХӀокху бӀаьста Оьрсийчоьнан къилбера Украинерчу тӀамехь лазийна нах юха а тӀаме хьийсор кхочу хаам алсамбевлира. Шайлахь заьӀапхой, психологица йоьзна чевнаш йинарш а болуш. Масала, Аксай-гӀалахь лаьцна юха а тӀом боьдучу меттиге дӀахьажийра хьалхо даге лазар а деана, Ӏайпалла химица вагийна хилла 51 шо долу Моторный Алексей. Циггахь Ростован кӀоштахь лецира мобилизацина хилла ДНР, ЛНР олучу меттигашкара ши стаг. И ший юха тӀаме хьажийра, церан гепатит ца йоллушехь. Кхин а ши жима стаг церан наноша бахарехь лачкъийра Оьрсийчоьно оккупаци йинчу Донбассехь. Юха тӀом бан хьажийра уьш 70-чу полкан декъехь. Оцу тӀеман декъан штаб Нохчийчуьра Шела-гӀалахь ю. Вскоре мой сын Дукха ца Ӏаш сан кӀант Работино эвлахь тӀеман хьалхарчу асанехь нисвелира. 2024-чу шеран стигалкъекъа беттан 7-чохь дуьйна кхин зӀене волуш вац иза. Telegram-каналийн хаамашца, цамгарш йолу кхин а масех мобилизаци йинарш, йолахой дӀабигира тӀам тӀе Ставрополерчу тӀеман декъера. Царех цхьаъ тиларчу вахана ву аьлла диагноз хӀоттийна а вара. Иза шена а, шен уллорчарна а кхераме ву аьлла дӀахьедира цуьнан зудчо. Цо дийцира, шен цӀийндеца дӀабигинчу кхечу эскархойн цӀе ца йоккху цамгар, пехи лазар дара, ткъа цхьанна ког бахкалуш бара чов йинчул тӀаьхьа. Церах тера хьелаш Волгоградан махкахь а хаделла. Кхузара меттигера зорбанан хаамашца, юха тӀаме дӀахьовсийна куьйгашна а, когашна а чевнаш йина хилла эскархой. Царех цхьаъ ву заьӀап ваьлла Гаун Алексей. Кавказ.Реалии редакцин зерашца, Украине шуьйрачу тӀамца чугӀоьртинчул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан къилбера, Къилбаседа Кавказера велларг ву 8000 сов стаг. И дуьззина терахь дац. Бакъболу беллачех терахь дуккха а лакхара ду. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло кхелхинчех хаамаш бовзуьйтуш бац.